Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir. Bugün sizlerle dün bir video çektim, girişini yaptım ama telefondan ses gelmemiş. Şimdi baştan bir daha çekiyorum arkadaşlar girişini. Evet arkadaşlar, depomuzda bir çatlak vardı, onu yapacağız. Depo tamiri yapacağız yani. Benzin kaçırıyordu, çok az bir şey, nasıl diyeyim, yeni deliği kadar falan. Şimdi evet arkadaşlar, hemen izleyin. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Bir Fanta 100 motorumuzun deposunu yapacağız. Evet. Ben geçelim. Bu şekilde buradan kaçırıyor bir hava. Yani fullleyince buna arkadaşlar buradan akıtıyor. Buradan. Ondan şu yanını da güzelce ayarlayacağım. Bakalım inşallah çok güzel bir şey. Evet, şimdi şurada bir ufak açıklık var. Japon karbonat yapacağız. Etrafına bant çekeceğiz. Hem düzen bozulmamış olacak, hem de içine akıtmamaya çalışacağız. Şimdi yavaşça içine akıtıyoruz. İçine sıktık arkadaşlar. Biliyorsunuz karbonat ve Japon çok iyi ikili. Güzel sağlam yapıştırıyor. Yani olabildiğince, yani fazla kaçak yok aslında. İğne deliği kadar. Şimdi size göstereyim nasıl olduğunu. Odaklayalım. Tamam. Yani bu şekilde. Buraya Japon'u sıkıyoruz ilk baş. Şöyle siz de görün. Sonra karbonatımızı. Şu kaçak yapan her taraftan sıkıyoruz. Tamamdır orası. Şimdi depomuzun buraları da bakın kaçırıyor galiba. Bakın burada aralıklar var. Bunu daha önce değiştirmişler bir depoyu ama yine tamirci optan bir şey vermiş. Şimdi tekrardan şu yanlarına Japon'u sıkıyoruz. Fazla akmasın da görüntü bozulur. Ben arkadaşlar buralara sıkıyorum, üstüne karbonat yapıp geliyorum. Arkadaşlar içlerine bakın, böyle karbonatımızı döküp üstüne Japon sıkacağız. Yani bu şekilde sıkmak yeterli. Hepsini böyle yapıp dolduracağız, tüm kenarlarını. Evet arkadaşlar, şuralara kadar Japonlarımızı, karbonatımızı sıktık. Şimdi ince tarafıyla, sütun parası yok maalesef ki. Bu şekilde. Fazlalık kalanları böyle alıyoruz. Hani görüntüyü bozmasın. Desene sen şunu tam bir yanlış mısın? Baksın yani, böyle bir şey. Olmadı zaten değiştiririm. Bir camla bir şey koyuyor. Yine ucu kadar şey yapıyor ya. Şimdi o da yapacak. Evet arkadaşlar, buralara da Japon ve karbonatımızı yaptık. İlk önce şu şekilde bir temizleyeceğiz. Ondan sonra gördüğünüz gibi zımparamız var bizde. Şu şekilde. Bu şekilde bunları düzleştiriyoruz. Altını üstüne bu şekilde. Şimdi bunu perdesiyle arkadaşlar. Buraya çıkmaz. Ondan sonra elimizde siyah boya varsa üstünden geçerseniz çok daha güzel olur. Yani bakın şu şekilde dümdüz pürüzsüz oldu. Önümüzü de hallettik. Ben hemen arkadaşlar bunu temizlerken size video çekeceğiz şimdi. Kameramızı şimdilik durduralım. Arkadaşlar bayağı her yerini yaptım, yani buraları da yaptım ben. Temizledik, zımparamızı da yaptık. Şu şekilde. Benlik boyamız vardı.
Şu taraftan alalım. Bakın arkadaşlar beyaz olan yerden siyah. Biz bakın yapıldığı biraz belli olmasın tarzında bir şey yapalım. Arkada kaldır. Yani görüntü de bozuyor yani. Bir şeye baktığında mesela beyaz çıktı. Evet nasıl yapıyorum? Burada yaptık ama burada bir şey olmuş. Yapmışız değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar depomuzun bitirirken akma vardı. Depomuzdaki çatlak ve deliği nasıl yapılır göstermiş olduk. Bunun montaj videosunu çekeceğiz. Motorumuz hemen orada Berkay. Gidelim onu yapıyoruz. Nasıl çalışıyor? Saklan beyinler var ya. Beton kadar ne kadar böyle. Gördüğünüz gibi göstergesi için. İçine kalan benzin de oraya mı koydunuz? Ya dolar alalım. Alıyor mu? Aşağıdaki arkadaşlar. Buraya takmanız lazım. Hadi. Zor tıklar arkadaşlar. Yavaş yavaş gideceğiz böyle. Aşağıda dur tıklar. Şimdi buraya yerleştirelim hemen. Şimdi bunlar takılacak. Gördüğünüz gibi satımız. Oturduğumuz. Şimdi bunu öyle bir şekilde. Gördüğünüz gibi kullandığımızdan hiç belli olmuyor. Arkadan sıkabildiğin kadar sıkmışsın. Bu arada şartların gittiğinden öldürdüm. İşte şöyle yapabilirsin. Al bakalım. Böyle böyle. Dolanacağım olsun. Şu an depomuzu yerleştirdik. Şu an akım var mı diye test ediyoruz. Şu an akma sızma yok. Ona göre kaportalarımızı takacağız. Tamamdır. Şimdi kaportalarımızı takıyoruz. Bunu yerleştirdik. Şuralarda şey falan çıkıyor. Bu taraf kablo tarafından atanı böyle sildik. Şimdi kaportalarını sileceğiz güzel. İç taraftan yani kaç yerleri. Fazla lazım değil ama yine de biz böyle silelim. Şimdi dokunmayalım. Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your to keep your head up? I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm murder, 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 murderer. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Evet arkadaşlar, çoğu işlemimizde göster motoru komple. Şu an birkaç takılacak yerler kaldı. Arkadaşlar sen motoru komple. Abi ben şu an motorun Ne oldu en son o bitten mi? Sonra boş ver. Ne oluyor size bu? her türlü prim yapılıyor. Evet, ne yapalım şu an?
beğenip yorum atmaları Ben o aktifliği bayağı düştü çünkü bayağı ben aktif değilim çünkü ben de video atmışım. Yok bende bir şey yok. senin ne oldu? Arkadaşlar ben sadece dönerken müzik koydum. Benim de bir şey var. Kelepli müzik Sadece paylaştım. dönerken müzik Kelepli koydum. müzik paylaştım. Ben Hesapta Furkan para Sosyal vardı. yüzünden. Hesapta para vardı. Şu Berkay'ın var ya Allah belasını Ama ne güzel geçti işte. Vallahi. 217 lira gitti lan. Yok pek. Ayrıca hiçbir YouTuber şey yapmaz normalde. Parasını söylemez. Şimdi bizim TikTok hesaplarını da takip etsinler. Diğer yorumları lütfen geldirerseniz. Benim hesaptan prim kesiyorum. Sen çektiğine misin değil mi kameranın şu an? Çekiyorum. Lan sen bir baksın Yani kendine. şimdi yapıyoruz. Yapalım işte. Hep böyle yapıyoruz sen. Tamam sen. Tamam. Şöyle dur. Tamam. Ha oldu. Takmak ne diyecek? Al sen önce bunu tak. Ya yemin. Aa bu eski ama. Kırılmıştı evet. Şimdi buradan geçir zaten. İlk başını buradan alalım. Ayarlı buraya hoş geldik. Sonra buradan. Seni buraya alıyorum şu çekiyoruz. Kır kır. Bak içerine çık. Bak bir şey var. Bak bir bak şimdi. Şu sonunda bir şey yok. Şey var. Kolla. Bir bak. Şimdi. Videoyu da göster. Sonra geldik. Videoyu da mı? İnşallah bu akşam. Toparlayacağım videoyu da yarın paylaşmış olurum. İnternet yavaş olduğu için. Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you're looking for? Who's your to keep your head up? I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm murder, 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 murderer. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Şuradan gibi bakarsın. Yok ki. Şurada. Yara at. Şunu sevdim. Niye beni uğraştırıyorsun? Doğru değil ama. Sonra neyse takacağım oraya. Tamam. Yine şunu bir yere gidelim. Tamam. Bulamam ki. Onu sana tak böyle sal. Gelip kalır mısın? Salak nasıl kazanır? Hadi yok. İşte elini ayırıyor zaten. Bir şey yapmayı bilsen. I'm a player, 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 hide yourself from me. Burada hepsi. Player, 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 use my joystick. I'm a killer, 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 bang, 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 murder, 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 murderer. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Ufak bir arka mahalleden dönüp gelelim. Şu kamerayı güzelce bir tutayım da telefonu çektiğim için sorun oluyor. Bir de Berkay gerizekalı arkadaşımız. Buradan izliyorsa selam olsun. Koltuğu da yağladı. Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you're looking for? Who's your to keep your head up? I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm murder, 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 murderer. I'm a killer, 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 bang, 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 bang.